Ja Nõmme kogudus ja külalised, armu ja rahu meile kõigile. Täna on hingede päev ja ma tahaksin paar sõna rääkida hingedest, hingeelust. Paar aastat tagasi tehti üks film Eestis, üks dokumentaalfilm ühest Eesti nunnast, kes elab õigeusu kloostris Jeruusalemmas. Ma läksin Taiviga seda filmi vaatama, ma ei teadnud midagi selle sisust. Ja selle filmi keskel korraga ilmusid kaadrid, mis tuletasid mulle meelde minu lapsepõlv. Seal oli Sydney Eesti kogukond, inimesed, keda ma tundsin ja mäletasin. Ja siis korraga läks plõks ja lamp läks põlema, ma teadsin, kes see inimene on. Ma teadsin, mis tema ilmalik nimi oli, aga nüüd ta on tuntud nime all Emma Genia. Ja ma olen olnud temaga kirjavahetuses. Eelmisel aastal ta teatas mulle, et ta oli oktoobrikuus Eestis ja ma olin tollal siis Ameerikas orkestriga ja kahjuks ma ei saanud temaga kohtuda. Ja neli nädalat tagasi ma sain väga üllatunud viisil, ma ei oodanud seda üldse kellegi kaudu teada, et Emma Genia on uuesti Eestis, Tallinnas ja ma võtsin temaga ühendust ja läksin tema juurde, sellepärast, et ma olin huvitatud saada täiendavat informatsiooni oma lapsepõlvest, oma perest, sellepärast, et Emma Genia tundis minu pere hästi ja ma sain kõike seda informatsiooni ja selle poole tunni järel ma tundsin seda, et ma olen saanud head vaimset nõustumist. Ma olin olnud ühe hea vaimse nõustaja kõrval. Ja ma pärast sain teada, et vaimne nõustamine on see põhjus, miks ta viieks nädalaks igal aastal oktoobrikuus tulebki Eestisse. Ja me oleme kuulnud sellest ja kristlastena me teame, et vaimunõustajad, vaimulikud nõustajad, vabandust, on defitsiit Eestis ja paljudes kohtades. Paljud inimesed vajavad vaimulikku nõustumist ja need head vaimulikud nõustajad on üle koormatud. Samas ma olen jälgimas, mis on toimumas vaimumaailmas paljudes suurtes kirikutes. See on valmistamas mulle pettumust, muret, sellepärast, et selgelt nad käivad valel teel. Seal on asju, mis ei tohiks seal olla. Seal on õpetust, mis seal ei tohiks olla. Ja ma arvan seda, et meil on vaja tõsiselt tagasi tulla oma juurde, kes me oleme kristlastena, mis on meie identiteet. Ja ma usun, et paljud inimesed on kuulnud sellest, et profeteeringu liikumine on väga laialt levinud. Aga tegelikult, kui me vaatame piiblet ja piibliõpetust ja mida see õpetab profeteeringust, siis see õpetab seda, et inimene ise ei vali profeti amet, vaid Jumal määrab talle seda. Ja ma usun, et liiga palju inimesi on enda peale võtmas sellist profeti ametit, mis Jumal ei ole talle määranud. Paljud inimesed on rääkinud sõnu, mida nad ei oleks pidanud rääkima. Ja veel kurvem on see, et paljud inimesed on haiget saanud. Ma tean paljudest asjaoludest, kus inimesed on tõsiselt saanud vaimselt tagasilööki. Ja eks see sõnum täna hommikul on see, mida ma tahan teile rääkida ja see puudutab hingeelu, on vahe vaimuliku nõustumise ja profetliku sõnumi vahel. Ja meil tuleb minna tagasi ja aru saada, mis on see vahe.
Me ei tohi pillata profetlikke sõnumeid kergesti oma suust ja öelda seda, mis ei tohi öelda. Kui me oleme seda teinud ja me oleme teinud puhtast südamest, arvates, et Jumal on juhtinud meid, siis kõige parem nõu, mida me võime võtta, on minna tagasi nende inimeste juurde, kelle pärast meil on antud mingi profetlik sõnum ja vaadata, kas see sõnum on täide läinud ja mis seisus need inimesed täna on. Kui me seda ei tee, siis see võib olla väga ohtlik ka vaimumaailmas tulevikus. Meil tuleb teha väga selget vahet, mis on vaimulik nõustumine ja mis on profeti anne. Profeti anne on antud inimestele, kes on väga vähe meie keskel. Nad ei ole suuremas enamuses, nad on väga vähesed. Tuleb aru saada, et see on üks väga suur vaimne koorem nendel inimestele, sellepärast, et nad ei räägi ainult häid asju, nad räägivad neid asju, mis on tõsised inimeste südameks ja hingeks vaja kuulda. Ja see ei ole kerge välja öelda. Ja see inimene, kes on profeteeringu annega, tema ise teab seda kõige paremini. Ja ma panen tänasel hingede päeval kõikide südamelle, et kui keegi tuleb su juurde ühe profetliku sõnumiga, siis ära suhtu sellesse nii, nagu see oleks surmtõsi, vaid kaalu enne selle inimese tausta ja uuri, kas see inimene on mõeldud profeteeringu annega jagada teistega või mitte. Muidu sealt võivad tulla väga kurvad tagajärjed. Ma vabandan, et see sõnum on nii karm, aga see on Jumalast antud. Mina ei ole profet, see ei ole profeti sõnum, see on sõnum selgitamiseks, mis on praegu toimumas maailmas. Läheme edasi teenistusega ja laulame Jumala ülistuseks ja häälestame endid tänaseks selleks.
tänased piiblilugemised on Priidult ja Maarjalt. Olge head. Tere! Ma loen siis psalmidest, psalm 139. Issand, sa uurid mind läbi ja tunned mind. Sina tead, millal ma maha istun ja millal ma tõusen. Sa mõistad kaugelt ära mu mõtted. Sa mõõdad ära mu käimise ja mu pikali olemise. Ja kõik mu teed on sulle tuttavad. Sõna ei ole veel mu keelel, kui ei näe sina, Issand, tead selle kõik ära. Tagant ja eest sa ümbritsed mind ja paned oma pihu mu peale. See tundmine on minule imeline, see on liiga kõrge, et saaksin sellest jagu. Kuhu ma võiksin minna su vaimu eest ja kuhu ma põgeneksin su palge eest? Kui ma astuksin taevasse, siis oled sina seal. Kui ma teeksin endale aseme surmavalda, vaata, sina oled seal. Kui ma võtaksin koidu tiivad ja asuksin elama viimse mere äärde, siis sealgi su käsi juhataks mind ja su parem käsi haaraks minust kinni. Ja kui ma ütleksin, katku mind pimedus ja valgus mu ümber saagu ööks, siis pimedus ei oleks pime sinu ees, vaid öö oleks nagu päev. Pimedus oleks otse kui valgus, sest sina valmistasid mu neerud ja kudusin mind mu ema ihus. Ma tänan sind, et olen nii kardetavalt imeliselt loodud. Imelised on sinu teod, seda tunneb mu hing hästi. Mu luud ei olnud varjult sinu eest, kui mind salajas loodi, kui mind maa sügavuses imeliseks kooti. Su silmad nägid mind juba mu eos ja su raamatusse kirjutati kõik päevad, mis olid määratud. Ehk küll üht ainustki neist ei olnud olemas. Ent kui kallid on mulle sinu mõtted, oh Jumal, kui väga suur on nende arv, kui ma hakkaksin neid ära lugema, oleks neid rohkem kui liiva. Kui ma ärkan, olen ma alles sinu juures. Oh, et sa, Jumal, surmaksid õeled ja et minust taganeksid verevalajad, kes sinust räägivad salalikult, kes silmakirjaks tõstavad häält, need sinu vaenlased. Kas ma neid, kes sind vihkavad, Issand, ei peaks vihkama ja kas ei peaks mulle olema tülkad need, kes tõusevad sinu vastu? Täie vihaga ma vihkan neid, nad on saanud mu vaenlasteks. Oh, Jumal, uuri mind ja tunne ära mu süda. Katsu mind läbi ja tunne ära mu mõtted. Vaata, kas ma olen valu teel ja juhata mind igavisele teele. Ma loen Markuse evangeeliumist peatükk 10 ja 2-16. Ja Jeesuse juurde astus variseere, kes küsisid temalt teda kiusates, kas mees tohib lahutada oma naisest, aga tema vastas neile, mida Mooses teile käskis. Nemad ütlesid, Mooses lubas kirjutada lahutustunnistuse, kui tahetakse naisest lahutada. Jeesus ütles aga neile, teie kõva südame pärast kirjutas ta teile selle käsu, aga loomise algul lõi Jumal inimese meheks ja naiseks. Seepärast jätab mees oma isa ja ema ja hoiab oma naise poole. Ja need kaks saavad üheks nõnda, et nad enam ei ole kaks, vaid üks liha. Mis nüüd Jumal on ühte pannud, seda ärgu inimene lahutagu. Ja kodus hakkasid jüngrid taas temalt selle kohta küsima. Ja Jeesus ütles neile, kes iganes lahutab oma naisest ja võtab teise, rikub tollega abielu. Ja kui naine on lahutanud oma mehest ja läheb teisele, rikub ta abielu. Ja Jeesuse juurde toodi lapsi, et ta neid puudutaks. Ent jüngrid sõitlesid toojaid, aga Jeesus
sai seda nähes pahaseks ja ta ütles neile, laske lapsed minu juurde tulla, ärge keelake neid, sest selliste päralt on Jumala riik. Tõesti ma ütlen teile, kes iganes riiki, Jumala riiki vastu ei võta nagu laps, ei saa sinna. Ja ta kaisutas neid ja õnnistas neid, pannes käed nende peale. Amen. Paneme praegu kokkuma kaasas toodud ohvri and ja selle aja jooksul laulame ka laulu number 440. Täna on muidu kuu esimene pühapäev ja on kaks korjandust. Pruuni kasti läheb see korjandus, mis on meie koguduse toetuseks ja valgesse karpi läheb see, mis on Eesti Baptisti Liidu keskuse toetuseks. Mida otsib minu süda, Jumal, sinu armastust, et mu sees võiks legitseda püha tuli taevaste. Armastus nii suur ja sügav, oma kaasu loovuta. See, mis kurja ja ka võidab, mis ka vain last õndistab. Ennast salgav ohvriks andev, kadedust ei tunnegi. Reisi kandev, usu läbi otsani. Kanged otse kivist pöömad. Tuvata kuuma paistel opisa sulavad. Suuse puudub, ta on lebe alandlik, sõna jagab, tõtab elde lake kannatlik. Vaatud ja sal rajal see on kõik.
austutada. Taevaisa, me palume praegu pühapäevakooli lastele, kes lähevad oma klassidesse ja me palume seda tänast hingedepäeva tundi sinu kätte, sest sina ühendad hingesid, sina kõnetad hingesid ainult oma vaimu läbi. Me palume, et sinu püha vaim võiks saada nii pühaks nende laste hingedes, et see, mida neile täna räägitakse, et see sõnum võiks olla külvatud nende hingedes ja see võiks saata neid kõik nende elupäevadel. Aamen.
Me kohe palume õnnistust ka selle kokku pandud ohvri eest, aga ennem teadetest nii palju, et selles majas on nagu tavapäraselt kolmapäeva hommikuti palve koosolek kell 11 ja järgmisel pühapäeval on siis isadepäeva eriteenistus. Ja nagu me seal tahvlit näeme, on seal kavas muusikalised etteasted, lastelt, nukuteater, sõnum, üllatused, aga Grete palus ka mul järgmist teadet ette lugeda nende isadele, kes meid kuulavad, kas siis ülekandes või olete ka siin meie keskel. Hea isa, kutsume sind tähistama isadepäeva pühapäeval 9. novembril kell 11 kogu pere Jumala teenistusele Nõmme Baptisti koguduses Puuvilja tänav 4. Kavas muusikalised etteasted lastelt nukuteater, sõnum, üllatused ja suupiste laul. Laud ootame sind. Ja olgu Jumala õnnistus ka selle teenistuse üle. Ja palume ka selle nädala jooksul meie isade pärast kõik sündmused, mis meie aasta kalendris, mis meie eludes juhtuvad, tulevad võimsamalt esile, siis kui me eespalved kanname ka ette nägevalt nende aegadele. Nii et see nädal võtame ka aega paluda nii selle Jumala teenistuse kui ka meie isade pärast. Ja sünnipäeva lastest, kes tähistasid oma sünnipäeva, mul ei ole nüüd eelmist kava, Gerda Parkja oli veel oktoobrikuus, see oli 28 oli vist. Ja Ester Lau oli 29 ja Maarja Heinsoo on juba selle kuu esimesel päeval, ehk siis eile. Ja palume neile ka taevaisa erilist õnnistust ja veel nii palju, et Lehari Kaustel palus teatada, et täna on viimane päev, kus saab eelregistreerimise käigus soodsal hinnaga osa saada ka GLS-konferentsilt, mis toimub ülejärgmisel nädalavahetusel vist. Ja kui kellegi meie koguduse liikmeil on ka lähemat informatsiooni vaja, siis ma usun, et Vaido saab ka seda täiendavat informatsiooni jagada. Nii palju siis teadetest. Ja palume ka nüüd õnnistust nende sünnipäevalastele meie Jumala teenistusele, mis toimub praegu siin, ja ka kõikidele sündmustele, mis meie ees seisavad. Jumal, me täname sind, et me võime sel hingede päeval seista sinu ees. Jumal, mul on kuidagi raske täna olla ja võib-olla minu kaaspalvetajad, teil on ka see nädal on toonud sellised sündmusi, mis puudutavad meid kõike ka tänasel hingide päeval. Aga isa, me palume sind, et me võiksime sinu abiga tõstama silmad mägede poole, näha sind, kes oled üle kõikide maiste olukordade. Ja issand, sina kõnetad ja räägid täna veel meie hingedele. Ja issand, kui meie maal on palju sellist, mis siin kurvastab, siis me palume, et meie sellise kogukonnana, kes me oleme siin, võiksime praegu heita kõike seda, tuua seda sinu risti ette ja panna seda sinna, panna seda koormat sinu ette. Ja issand, palume, et sina vabastaks meie maad, meie rahvast, ka need inimesed, kes käivad täna hingede päeval koormaga. Issand, tule püha vaim, puuduta neid inimesi. Me palume, issand, et sina õnnistaks ühel erilisel viisil ka need sünnipäevalapsed, kes on tähistanud oma sünnipäeva sel nädalal, õnnista ja hoia neid uuel eluaastal. Sina tead kõik nende elupäevi ette. Ja me usaldame ka selle
Jumala teenistuse, mis siin toimub praegu. Issand, sinu kätesse, et sina puudutaksid meid, et sa võiksid meid muuta, et meil võiks tulla meeleparandus, kui seda on vaja, aga et me võime jätkuvalt rõõmustada, et sina oled meie keskel ja sina tahad olla see, kes juhib ja saadab. Kas läbi selle uue nädala, Issand, aita meid, õnnistame isasid, keda me tahame tuua sinu ette ja esile tõsta, Issand, meie meeste rahvad vajavad Eestimaal sinu abi, sinu juhtimist. Ja Issand, me oleme eriti tänulikud, et ka sel nädalal sina oled lubanud ringvaade saates paljudel inimestel näha, mis sugune on sinu töö ühe mehe keskel, ühe mehe südames. Kuidas ta võib olla muudetud, kuidas üks lihtne sõnum sinult, kuidas üks selge juhtimine sinult võib tuua elumuudatust inimese sees. Ja me palume, et paljud inimesed, kes nägid seda, Issand, võiksid saada muudetud, võiksid kaaluda oma elu, võiksid panna oma vaimse koorma sinu ette. Issand, seda kõike me palume sinu nime väes ja palume jätkuvalt, et sina jääksid meie juurde, Issand, me vajame sind. Aamen. Thank you.
Jumala armu ja rahu. Kõlanud see mõte murede heitmisest Issanda jalge ette. Ja me oleme sellest ikka ja jälle kuulnud, aga ka täna tahaksin ma sellel peatuda ja öelda nii ise endale kui sinule, ära muretse. Ja tuletada meelde lihtsalt Jumala sõna salme, mis võiksid kinnitada meie usku selles osas ja ka siis, kui me tunneme endit probleemide keskel olevat, murekoorma all olevat, et nendele Jumala sõna salmidele toetudes me võiksime taas saada kinnitatud ja julgustatud. Esimese Peetruse kirja 5. peatükis 7. salmis ütleb apostel Peetrus, heitke kõik oma mure tema peale, sest tema peab hoolt teie eest. Me elame stressialtis maailmas. Ka läinud nädala sündmused on seda järjekordselt kinnitanud. Ja ka kristlased ei ole selles osas immuunsed. Küsimus on selles, kuidas me selle stressiga, kuidas me nende muredega toime tuleme. See üleskutse, mida Jumala sõna meile esitab, ära muretse, ei ole lihtsalt innustus vastutustundetule jõude olemisele, vaid see on üleskutse Jumala usaldamisele. Seda on sageli kergem öelda kui teha. Nii mõnigi kord teeme me oma elurännaku raskemaks sellega, et me tassime kaasas murede koormat, mida Jumal ei ole tegelikult määranud meile kantavaks. Sellel murede kaasa tassimise koormal võib olla erinevaid põhjuseid. Üks asi, mis meid mõjutab, on meie meelelaad, meie ellu suhtumine. Kuidas me vaatame asjadele, olukordadele, muredele, probleemidele oma elus? Lugesin kunagi ühte näidet ühest raamatust ja seal räägitakse kahest vangist, kes istusid pisikeses kambris, kuhu pääses valgus vaid läbi lae all oleva tillukese akna. Muidugi me veetsid mõlemad vangid suurema osa päevast akna poole vaadates. Üks neist nägi trelle, tavalisi, koledaid, raudseid tegelikkuse meelde tuletajaid. Iga päevaga muutus ta üha heitunumaks, kibestunumaks, tigedamaks ja lootusetumaks. See vastu teine vang vaatas aknast välja ja nägi tähti. Selle vangi südant täitis lootus ning ta hakkas mõtlema uue elu alustamisele vabaduses. Mõlemad vangid vaatasid välja samast aknast, kuid üks neist nägi trelle ja teine tähti. Erinevus selles, mida keegi nägi, muutis ka nende elud erinevaks. Teine asi, mis meie toimetulekut, meie muredega, stressiga, nende raskustega puudutab, see on meie suhe Jumalaga. See kipub juhtuma siis, kui unustame, et meie taevane isa on kogu universumi looja, alalhoidja ja eesmärgile juhtija. Ja meie
Kristuse läbi tema lapsed. See tähendab, kui meie suhe Jumalaga ähmastub või kaugeneb, siis ka meie murede raskus meie peal tegelikult suureneb. Jumal hea isana kasvatab ja suunab meid. On asju, mida me saame ise ära teha ja peamegi tegema. On aga asju, mida me ei suuda ise muuta ja me vajame siin välist abi. See võib olla teiste inimeste kaudu kätte saadav, see võib olla jumalik, isegi üleloomulik. Keegi on öelnud umbes sarnase mõtte, mis on paljudele ka kuuldud ja tuttav. Jumal, aita mul muuta seda, mida ma muuta saan. Aita mul leppida asjadega, mida ma muuta ei saa, ja anna mulle tarkust nende vahel vahet teha. Selliselt vajame ikka ja jälle meelde tuletusi Jumala sõnast ja teiste Jumala laste julgustusi. Seda näeme väga selgelt Heebrea kirjast, kus öeldakse meile, see on 10. peatükis, ja mõtelgem üksteisele, kuidas üksteist virgutada armastusele ja headele tegudele. Ärgem jätkem unarusse oma koguduse koos käimist, nõnda nagu mõnel on kombeks, vaid julgustagem selleks üksteist. Ja seda enam, mida rohkem te näete seda päeva lähenevat. Ühelt poolt on siin üks koguduse ülesannetest ja võimalustest ja teiselt poolt peitub siin üks põhjustest, miks igal kristlasel peaks olema kogudus, kuhu ta kuulub. Meie muretsemise põhjused võivad olla väga erinevad. Elud, mida me elame, on erinevad. Siin võib olla kriisiolukordi, siin võivad meile muret teha rahuküsimused maailmas, sõjakoledused, majandusolukorra pingestumine, kas laste kooli minek või koolitee jätkamine, kas elukutse ja elukaaslase valik või mis tahes muud küsimused, mis panevad meid muretsema, mis seavad meie ette vahest olukordi, mis tunduvad meile nii keerukad, et me ei tea, kuidas nendega toime tulla. Lisaks meie igapäevased vajadused, meie igapäevased võitlused ja olukorrad. Jeesus ütleb, et Jumal teab meie olukorda. Ta teab ka meie vajadusi ning ta kutsub esmalt nõudma Jumala riiki ja tema õigust. Kui me seda teeme, siis on Jumal lubanud hoolitseda ka meie teiste vajaduste eest. Need sõnad, kus Jeesus sellest räägib, pärinevad mäejutlusest, Matteuse 6. peatükis. Ja seda sama kinnitab apostel Peetrus selles salmis, mida me jutluse alguseks lugesime. Seega hoolt nõuab tegelikult meie suhe Jumalaga. Psalmist kinnitab, et Jumalale läheb korda tema sulaste hea käekäik. Psalm 35, 27. salm. Olgu kõrgesti ülistatud Issand, kellele meeldib oma sulase hea käekäik. Jumal ei ole sugugi ükskõikne meie igapäevaste vajaduste ja murede suhtes. Need tuleb palves ja tänuga Jumala ette viia. Apostel Paulus tuletab taas meelde. Ärge muretsege ühtigi, vaid teie vajadused saagu kõiges Jumalale teatavaks tänuütlemisega, palumises ja anumises. Ja Jumala rahu, mis on ülem kui kogu mõistmine, hoiab teie südamed ja mõtted Kristuses Jeesuses.
Kui me Jumalat usaldades seda teeme, siis ümbritseb meid tema rahu. Ja see rahu on kui valvur, kes hoiab meie tähelepanu fookuses Jeesuse. Ja ometi oleme me nende murede keskel. Need tahavad meid vahest haarata ja lausa vallutada, lausa uputada. Kuidas toime tulla selle muretsemisega? Kuidas toime tulla stressiga, mis meid ikka ja jälle puudutab ja ründab? Esimene nõuanne, alistu Jumalale ja mitte oma muredele. Rooma 6.13 ütleb, ärgega loovutage oma ihuliikmeid ülekohtu relviks patule, vaid loovutage end Jumalale, nagu need, kes on saanud surnuist elavaks ja oma ihuliikmed õiguse relviks Jumalale. Loovutage end Jumalale. Loovutage end Jumalale ka murede keskel. Anna need mured Jumala hoolde, sest tema on sinu isa. Teine Jumala sõna tekst ütleb, nüüd vennad, kutsun ma teid üles Jumala suure halastuse pärast tooma oma ihud Jumalale elavaks, pühaks ja meelepäraseks ohvriks. See olgu teie mõistlik Jumala teenistus. Kui me oleme antud Jumala teenistusse, kui me oleme ise ennast annud Jumalale ohvriks, siis kogu meie elu puudutab ka Jumala hoolimist ja huvi meie suhtes. Ta teab, et me oleme tema omad ja ta teab, et me tahame teda usaldada. Teiseks looda Jumalale, psalm 37.40. Issand aitab neid ja päästab nad. Ta päästab nad õelate käest ning annab neile abi, sest nad otsivad pelgupaika tema juures. Ka oma mure keskel ja mure eest ja murega saad sa pelgupaika otsida Jumalas. Ükskõik kui suur, kui keeruline, kui välja pääsmatu paistab see olukord või see mure sinu elus. Kas sa usud seda, et Jumalal tegelikult on välja pääs sellest? Kolmandaks, rõõmusta Issandas. Mure keskel ei ole kerge rõõmustada. Ja küsimus on see, et mille üle ma rõõmustan. Ometi Paulus kutsub meid üles Filippi kirjas, olge ikka rõõmsad Issandas. Taas ma ütlen, olge rõõmsad. Ja ma usun, et selles peitub üks sügav tõde. Kui me mõistame seda, et Jumal on meie isa ja Jumal on kogu universumi valitseja, kellel on tarkus meie probleemide ja meie muredega toime tulekuks, siis on selles põhjust rõõmustada. Oma mure ja stressi keskel veel üks meeldetuletus. Me peame olema pikameelsed, kannatlikud, püsivad. Jumala sõna toob meile mitmes kohas esile näiteid Abrahamist. Vana testament räägib Abrahami lugu ja Uues testamentis mitmes kohas apostel Paulus tuletab meile meelde Abrahami. Heebrea kirja autor tuletab teda meelde. Ja seal Heebrea kirja 6. peatükis öeldakse ja nõnda olles pikameelne, koges ta tõotuse täitumist. Abraham oli pikameelne. Kuigi temagi teatud olukorras, teatud hetkel praktiliselt kaotas selle kannatlikkuse. Ometi oli Jumala arm tema üle nii suur ja Abraham jõudis ära oodata Jumala vastuse. Üks asi, mis meid peaks aitama ka meie murede ja stressiga toimetulekul, on see, et me peame arendama ka enesedistsipliini. Apostel Paulus ütleb 1. Korintuse kirja 9. peatükis 27. salmis,
vaid ma löön oma ihu ja teen ta oma orjaks, et muile jutlustades ma ise ei muutuks väärituks. Ja Filippi kirjas Paulus ütleb, vennad, ma ei arva endast, et ma selle olen kätte saanud. Ühte aga ma ütlen, ma unustan kõik, mis on taga ja sirutun eesoleva poole. Ma püüdlen sihtmärgi poole, Jumala üleva kutsumise võidu hinna poole Kristuses Jeesuses. Eesmärk. Kui see eesmärk püsib meie silme ees, siis ka kõik need raskused, mille keskel me oleme ja millest tuleb läbi minna, kui tahes rasked nad on, need siiski ei kaalu üle seda, selle eesmärgi kaalukust ja väärtuslikust, mille Jumal meile on seatud. Ja veel üks asi, ole valmis teenima. Efesose kirja 6. peatükk 7. salm ütleb, teenides heal meelel otse kui issandat ja mitte nagu inimesi. Ühest küljest teenima Jumalat. Nii nagu Jeesus mäejutluses meelde tuletas, esikohale seadma Jumala riiki. Aga teisest küljest, et me oleme valmis ka teenima oma kaasõde ja venda, oma kaasinimest, kelle mure võib-olla on suurem kui minu mure. Kelle koorem sellel hetkel võib-olla on tema jaoks raskem kui see koorem, mis minu peal on. Ja et sa hetkeks sellega unustad ka oma koorma ja sa oled valmis aitama teist, sa oled valmis teenima ja siis sa leiad, et sa oled saanud selle läbi õnnistatud. Nagu Jumala sõna räägib, kes kastab teisi, saab ise kastetud. Sa oled ehk aidanud teise koormat kanda ja sa näed, et su oma kooremgi muutub kergemaks. Seega see retsept või see võti Jumala lahenduste leidmisel või Jumalaga koos lahenduste leidmisel on see, mida Jeesus kord ütles. Inimeste käes on see võimatu. Kõik aga on võimalik Jumala käes. Jeesus ütleb seda Jumala lapseks saamise kohta, Jumala riiki tulemise kohta. Aga ma usun seda, et see laieneb ka meie muredele ja meie koormatele, meie stressile. Et kui olukord võib-olla on nii kitseks läinud, et sul on tunne, et ei olegi välja pääsu, siis Jeesus on öelnud, et kõik on võimalik Jumala käes. Kas sinu probleem paistab suurem kui Jumal ise? Küsi seda enda käest. Ka oma koorma lägades. Kas minu probleem on suurem kui Jumal? Ja ma väga tahaks loota. Ja ma usun, et sa ei saa sellele vastata jaatavalt. Sest kui sa oled kogenud Jumala armastust ja Jumala headust, Jumala suurust ja Jumala tarkust, siis sa tunnistad seda, et tegelikult Jumal on suurem kui sinu mure. Soovin, et me võiksime olla Jeesuse lähedal ja täidetud tema rahuga igas olukorras. Kui tahes keerukad need siis ka poleks, sest Jeesus ise ütleb, rahu ma jätan teile, oma rahu ma annan teile. Mina ei anna teile nõnda, nagu maailm annab. Teie süda ärgu ehmugu, ega mingu haraks. Ma lõpetan Milano piiskopi Ambrosiuse palvesõnadega. Isa, jaga meile tarkust, et me sind ära tunneksime. Indu, et me sind otsiksime. Kannatlikust,
et me sind ootaksime. Süda sinu üle mõtisklemiseks ja elu sinu kuulutamiseks meie Issanda Jeesuse Kristuse vaimu jõul. Aamen. Me jääme nüüd palvele ja on võimalus ka palve soovita tuua siia koguduse ühisesse palvesse, kui neid peaks olema. Viive ja Kermo on saatnud tänusoovi, et nad tänavad Jumalat, et ta on kandnud neid 60 aastat. Nende abielu õnnistati vend Võsu poolt piiblisalmiga, nõudke esiti Jumala riiki ja tema õigust, siis kõike muud antakse teile pealegi. Ja nad on tänulikud koguduse eestpalvete eest. See läheb siis kokku see salm ka sellega, mida tänagi meelde tuletasime ja Viive ja Kermo on elav tunnistus ka sellest, et Jumal peab hoolt. Kas on palve soove veel? Kui ei, siis tõuseme ja palvetame. Isa taevas, me oleme siin sinu silme all. Me oleme kogudusega koos olnud täna hommikul siin sinu kojas, selleks, et siin teenida ja selleks, et tähele panna sinu sõna, olla valmis vastu võtma seda, mida sa meile meelde tuletad, mida sa tahad meie südametes julgustuseks öelda või korrigeerimiseks öelda, kuhu sa tahad meie pilku juhtida. Ja me tuleme oma palvega sinu ette Jeesuse nimel. Isa, selles usus ja ka selles kindluses ja selles teadmises, et sa armastad meid ja sa mõistad meid. Jumal, sa näed ka praegu iga ühe südamesse. Võib-olla on siin neid, kelle süda on täis rõõmu ja tänu. Ja ükski mure ei ole saanud kuidagi võtta seda võimust nende üle, ega neid masendada, siis me tahame nendega koos täna sind tänada ja rõõmustada. Aga isa, sa näed neid, kelle mure või valu või ahastus, olukord, millest ta on. Võib-olla on nii suur koorem, et tõepoolest tahab võtta võimust tunne, et see koorem on suurem kui Jumal. Siis isa, me täna kogudusega koos palume, et sina ilmutaksid ennast ja annaksid selle usu, selle veendumuse ja selle teadmise, et tegelikult oled sina suurem kui mis tahes koorem, mis tahes valu, mis tahes olukord. Ja sinul on tarkus ka tuua lahendused nendes keerukates olukordades. Isa, kui sa oma sõna kaudu oled meile täna meelde tuletanud, et me ei muretseks, siis aita meil need mured maha panna sinu jalge ette, selles usalduses, et sina tahad aidata. Ja Jumal, tõepoolest, et me omalt poolt oskaksime ka teha kõik, mida meil on vaja teha. Ja siis selles usalduses, et sina korraldad kõik ülejäänu, kogeda seda rahu, mis tuleb Kristus sinu käest. Isa, mis tahes mure see on? Kas mõni meie oma vajadus või olukord? Kas mure meie lähedaste, meie armsate pärast? Südame valu mõne sõbra koorma või mure pärast. Isand, aita tõesti see täna kõik usus sinu kätte usaldada. Sest see koorem Kristus, mille sina kord ristile minnes võtsid enese peale, on tegelikult ette kujuteldamatult suur.
Sa võtsid kõigi inimeste patukoorma enese peale. Ja see on suurem kui mistahes koorem, mida me keegi oma algadel oleme kannud või kanname. Ja selle pärast sa mõistad meid. Jeesus, sa oled täna ka siin oma vaimu läbi, selleks, et üles tõsta, et rõõmustada, et julgustada, et innustada edasi minema. Ja isa, ma palun, et need lahendused võiksid tulla. Nende ellu, kes oma südame aastuses täna hüüavad sinu poole. Isand, me täname kogudusega koos sind viive ja kermu eest. Selle kandmise ja juhtimise eest, mida sa nende ellu oled kannud. Ja et sa oled olnud ustav nende elus. Sa oled neid õnnistanud, sa oled neid aidanud. Ja kui nad on jõudnud ka vanaduse päevadesse ja praeguses olukorras, ei ole ka need olukorrad sugugi nii lihtsad. Ometi me võime kogudusega koos ka neid palves toetada ja paluda sinu puudutust ja õnnistust, et nad ka oma vanaduse päevades jätkuvalt võiksid rõõmustada sinust, Jeesus, kes sa ustavalt oled iga päev ka nende juures. Isa, me kiidame ja austame sind, et sa oma armust meid kuuled. Ja kui me tahame nüüd peatselt koguneda ka Kristuse surma mälestamise lauaosadusse, siis ma palun, et sa puudutaksid meid taas oma armastusega ja selle mõistmisega, et me võime aduda selle armusuurust, mida me oleme tohtinud kogeda ja vastu võtta Kristuse ja tema ohvri surma läbi. Aamen. Võtame veel istette. Ja meie Jumala teenistuse lõpulaul on 340. Sand, ma usus sinu palet näen, sinna kun nähtamatut haraks käed. Päevad rohkem toitun armule, loodan ka väsimu. Sinule siin maised kormad loevad kaugele andestus rahu valdab südame Jumala leivast toidetud Isand Jeesus Kristus on öelnud evangeeliumis, mina olen viinapuu ja te olete oksad.
kes jääb minusse, minä jään temasse. Aamen.